Bonjour à tous, aujourd'hui je vous dis comment réduire un bruit d'un moteur d'une pompe tutoriel tuto. D'abord il faut une mousse synthétique, une soucoupe pour empêcher que ça se déplace avec la vibration, une boîte et un peu de mousse. Pour commencer, d'abord vous allez prendre la mousse synthétique. Vous allez placer surtout par là. Après vous placez un côté par là. Un côté par là pour isoler du bruit moteur. Vous collez votre soucoupe par là. Par ici, vous collez par là le moteur. Après, vous l'enveloppez la boîte. Vous entendez de la mousse au fond. De la mousse à côté en enroulant. Vous enroulez. Faut enrouler. Après, il faut donc placer la mousse dedans. Et après, il reste plus que placer le moteur. Attends, je vais vous montrer. Donc, je vous montre. Voilà, le moteur fait plus de bruit. Vous entendez plus rien. Donc, vous entendez plus rien. Bon, voilà. Ne pas choisir un moulin ancien. Pourquoi? Parce qu'en fait, les bulles anciens qui sont là, il fait du bruit pas possible, vraiment un bruit pas possible. Donc je le branche. C'est un moteur pas possible qui fait un bruit pas possible. C'est ça, il fait un bruit comme ça. Pour utiliser ces bruits nuisances là, achetez un Müller récent. Marina comme exemple, la marque M-A-R-I-N-A, la marque Marina. Bon. Je vous dis, après une fois que vous avez isolé le bruit de moteur, il vous reste que plus mettre votre chose dans l'eau. Voilà, merci de regarder la vidéo, donc à demain.